Puilano lamsogo Kokborok Explain Video YouTube channel o norokni bagwi video kwtal tubui phaikha. Tini hinkhe kisa twrwk twrwk khe kok salainai, norok bujina twi khe video no full naidi. Sepahijala district Naireng kami Yapri Debbarmani nukhungo chubaikha kamini sikla bodolrok hati hati kami kami thangwi rang khangkha. Bini sak sori hamya 4-5 month wngkha, kidney nosto wngjak. Aboni bagwi kamini kha gwnang sikla bodolrok pal baksa khe rang khangwi Yapri Debbarmani nukhungo thangwi chubakha. Rang thumnai eba chubanairokni mung Rothin Debbarma, Muson Debbarma, Pinkol Debbarma, Somoi Debbarma, Biplab Debbarma borok chubaikha. Borok boro rang khangkha hinkhe Barakathal Bazar, Ratanpur Bazar, Basai Bazar, Boro Moidan Bazar, Dongor, Melakok, Totasora, Labania, Langkapura, Sriram Thakur, Sonkholapara, Athaibari, Maharanipur Bazar, Dangala Para. Paithago je chubanai dara songno belai khe hambai, norokni kha kaham, uansukmung kahamni bagwi je mantwi chubai tongo. Haikheno teibo dophani bagwi samung kaham khlaidi. Chwng Tiprasa bai Tiprasano je mansak chubalainai. Abono angbo surio o bukhukjwkni sori daktino hamna wngthung. Tei hambai je video naitongnairokno, norok kisasa jora nai o video no naitongmani bagwi. Video no chajak khe share khlai ridi, norokni support se nango. Haikheno teibo kwtal kwtal explain video twi phainai. Hambai. Kisa kaham khe phunukdi. Khaya na. Bini ama, bukhuk Yapri Debbarma, bo ekdom sori hai manjak, condition hai man tongkha bo. Mane tamo sanai, first obostha, tamo sanai, bom mansiya, tamo sanai, o swk cherai no khibi thanani bo, o swngchar no, mane tamo hai wngkha, ani bagwi chwng khairogwi je bini mansak chwng rang thumnai phaikha, chwng je bini dialysis 25 bar choli tongo. Bwsa bai ma tongma tongma ma tongya chwng tongo, bini obostha ore hamya tongkha, khairokma singcha ekdom. Room tongkha, ringwi phaimaliya, borokno bon bumung khai masa tongo Biplab, tei masa khe Pikol Debbarma. Borok chwngno tini logi rwphai maliya, borok sori hai tongwi. Borok chwngno logi rwma bagwi belai no hambai ma rwo borokno, paiphlaiya. Oro chwng Yapri Debbarmani bagwi rang khalmani bwswk kha tabuk chwng lekhai nai lanai, erpore je wngmani norokno sai khna rwnai. Aswk no mungsa kwbangma ble. Jadi lekha bai ni aman banta tuman. Sabi to ni. Sabi do. Ya, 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 ya. 27,160 taka. Sauna rinai nwng mo rang? 10 taka 20 taka na. Rinai. Wa kwchak jor tini hadi. Chwng nono je chwng khangmani rang riphaikha aswkno, bithi paijak phano wngkha aswk kwbang to riphai maya chwng, chini je mantwi chwng riphaikha, amo narwkdi kok. Oro rang total tongo, oro 27,160 taka. Chwng je bazar ba thangwi thumwi mamani, eko chwng bono riphaikha. Bini bithi paidrop phano wngthung hinwi chwng aswk rimaya phano, motamuti ko aswk riphaikha. Chwng mo bai khai duibar chubakha, chwng mwnai Rubina no chubai haikha. Ani mung khai Rothin Debbarma. Norok bo para o thangwi khangkha rang? Chwng bazar ba thaka, chwng Borkathal bazar thaka, aro borok rok belai no khub khlai chwngno yapharkha. Tei Ratanpur bazar thaka, aro borok bo belai no kaham khe yapharkha. Tei bo o bahai kheno yapharwi chwngno tei Boro Moidan bazar, tei Basai bazar, aro borok belai kaham khe chwngno yapharkha. Khas khe Boro Moidan ni bazar ni borok chwngno belai kaham kheno yapharkha rang. Tei Takla bazar, aro bo kaham khe thaka.